Ubukene buhonyore Aiga ubukene ngo buragatsindwa kwe The Great of Lion iko yitwa The Great of Lion. Okay, mukanya turaza kumwakira tubwire ingene ubukene bashobora kubuhonyora ariko ushobora kumita sustain sauce basa kumenya tumwite sustain The Great of Lion nabo ni bande turaza kwimenya mukanya sauce ni sawa Nego tutokuyita soso Sustain Lion kabisa Oko unyita kose birumvikana kuko amazina yose nayo anje Ego Sustain canke The Great of Lion bivanye n'impamvu ariko Sustain ni izina ry'abavyeyi. Okay, yeah. Ariko izina ukoresha nk'umuririmvyi ni Sustain ni The Great of Lion ninja ni The Great of Lion kubera ki The Great of Lion iryo zina ni zina rifise isobanuro riremereye kandi cyane bisigura ariko tugarutse ku ntare vyonyene umuntu yumvise intare mu Kirundi ifise isobanuro riremereye kandi cyane gute tutagiye kure nibaza ko no mu kirango cy'igihugu cacu ni intare dushira imbere intare hatangura Imana intare kaza rigira kabiri no muri Bibiliya tutagiye kure ijambo ryose riserukira ijambo ry'Imana intare yo mu muryango wa Yuda ndetse n'ikintu gikomeye ni Yesu Kristo rero kwiyita The Great of Lion sinavuze ko ndi Yesu Kristo ariko ni ikintu gikomeye kandi aho kiri gikora ibintu bikomeye mu bikorwa usanzwe uririmba indirimbo zo kuninahaza no gutazira Uwiteka cyane si indirimbo zo kuririmbira Imana gusa indirimbo zihimbaza Imana niko twavuze zininahaza yego Uwiteka yego uririmba gospel yego gospel watangiye kuririmba ryari bro ni ryari wabonye ko simpano yo kuririmba muziki natanguye kuririmba 2027 I'm sorry nagira no natanguye kwinjira je muri studio 2007 ntabwo ari vyubu ntabwo ari ibintu ninjiyemo kubera ko atari impano yanje namenye ko mfise impano 2007 wamenye ko simpano bigenze gute ninde muntu yakubwiye ko simpano ikintu kiba mu muntu kiragaragara kandi kikaboneka iyo reka kibonetse ukagira abagifata mu mugongo bagisupportinga kiba ciza kurusha biba byiza kuruta kibazo umuntu ashobora kwibaza ngaho kubera ko ukora umuziki ubuziki kuri The Great of Lion kuri Sustain umuziki ufata gute ni ya nyungu maze kukura muri no muziki mbajije ikibazo ciza cyane umuziki sico gikorwa cyane umuntu ashira imbere ariko hari n'ibindi bikorwa umuntu akora ivyo navyo kurundi ruhande ni private y'ubuzima bw'umuntu ariko kubera ko umuziki aba ari ico gikorwa kibaye presentation uravuga ati umuziki urafitiye inyungu kubera ko daboro ndaririmba karuhuka muziki ni kintu gifasha imitima ya benshi kuruhuka ndetse umuziki uraruhura abantu kandi hari naho umaze kudukura hari naho umaze kutugeza wagukuye wakugejeje kera wari umeze gute uko natanguye kuririmba kera siko ndirimba haba mu majwi jewe sinzi kuririmba gusa mvuge ngo ndaririmba gusa ariko na instrument ndazizi kuzivuza ndavuza piano tazi ngoma battery bese muri makenarizo umuziki wawigiye Shemeza music kwa Apollinaire yes
no hanze turashikayo ariko si ngombwa tuvuge ngo twawigiye aha turavyiga ariko nkuko wabuze ko wabigiye muri Shemeza Music n'ahandi wohavuga si ngombwa ngo umuntu acamenye igihugu yawigiyemwo canke uku oya ivyo biba bihagije ikiza nuko dutanga message kandi mukayironka ku buryo bushimishije kandi mukaheza undi Greater Lion asanzwe abahehe asengera The Great of Lion asengera muri Église Le Pantas et de repos en Jésus-Christ akaba aba mu bihugu bibiri aba hanze y'igihugu akaba no mu Burundi hanze y'igihugu he The Great of Lion afise umuryango nubwo bitari ngombwa ko umuntu abivuga inze tubona wambaye impeta babigaragara erega hano waje kubazwa papa Okay, The Great of Lion abatabizi bari kure ari abari ko baradukurikirana bari kujya igihugu abari hagati mu gihugu ku mbuga ngurukana umenyi Facebook YouTube kwanza ntitwogeze tubaramutsa ariko I'm sorry banje kubaramutsa The Great of Lion arubatse arafise urugo arafise umuryango urugo ndafise umuryango naravyaye sumudamu kandi umwe ushika gupfa akababa vuze mu gihugu ca Amerika nibaza yuko bose bahazi kafise umuryango etazini mu Burundi nakaba afise abavyeyi akabari hanavuka maze imyaka ingaho ba muri Amerika waze mu Burundi ryari umuziki wacu umeze gute muri ivyo bihugu vyo hanze ntabwo novuga ngo kuvuga imyaka Amipro nibaza katari ngo imyaka umaze hanze yego ninga nk'ubu imyaka maze hanze niyo myinshi kuruta iyo kubanga ninga umaze hanze muri Amerika Kenza yeah ariko rakunze kuza cyane mu gihugu ndetse ni naho ndangurira ibikorwa byinshi n'umuryango wanje wa muri state yitwa gute muri Etazini oh my god je nibaza yuko ico no kwirirwa ndakivuga thank you so much kubindi turashobora kubivugana ariko ico nibaza ko no kwirirwa ndakivuga ubundi abakunda ibikorwa vyawe ni vyiza ko bamenya Greater of Lion donc bamenye biographie yiwe shobora no kwakubwira Israel ariko kumenya homba ntuhashike ntagwaye address erega ntitwashatse kuza kukuramutsa ariko uvuze ngo bayetazini umuntu akakubaza state ubamwo nibaze ko atabari kibazo ahubwo habaru abantu nkuko wabivuze Buze FM iri hose isi yose irikira turaba yes hari umuntu ashobora kuba aba muri yo state atazi yuko mubana akavuga ati bwa bundi wa muririmbyi aba muri state imwe nanje ntiyahora gufana ugasanga biranatanguriye ngaho sasa ico ni kintu gisanzwe ni kibazo gisanzwe kandi coroshe kwishura sindi nafise complexe yo kuvuga hawe amen papa jewe nibaza yuko kuvuga aho mba ni kibazo kandi ntaco bitwaye kandi ntaco shobora kuba ariko abipfuza kumenya shobora kubakubwira nyuma y'ikiganiro canke ubikeneye azoca inbox andondere sawa basi imbuga ukoresha ibikorwa vyawe bingana gute bega umuntu yobisanga he bon kumbugiza ibikorwa canke se video indirimbo zanje bashobora kuzisanga kuri Facebook YouTube TikTok aho sizina ni ryarindi nirihinduka ni The Great of Lion urashaka kwemera gukora ibintu mu ruhombo wo kwemera gukora ikintu mu ruhombo ivyo turabimenyere ariko nta muntu yokwemera gukora ikintu mu ruhombo ikibazo canje kiravuga giti
uburyo usira mu muziki wawe amahera we investisa mu muziki wawe uyagarukana gute mu buryo ubwaye okay kugira umuntu ari masarure asa nk'utaye iyo uteye ibiharage kugira bimere birinda kubora kugira uzusarure byinshi ijambo ry'Imana riravuga ngo terera indya zawe ku mazi uzozibona heze ikindi gihe ushobora gufasha umuntu ari kumufashije siwe agaruka kugira gute ko kwishura ineza ico kiratahuritse ariko amahera twe investisa mu muziki iyo bagaruka nimba agaruka gute nico kibazo aragaruka kandi cyane agaruka mu buhe buryo ariko kugira ubanze kunguka no kubanza gushira kugira umutahe ikibazo uri kuragisimba ikibazo canje kiravuga giti wavuze ko watangiye 2007 yeah haheze imyaka ingahe ukora umuziki ni myinshi irarenga 10 na siko muri iyo myaka 10 amahera we investisa mu muziki uramaze kuyagarukana sinshaka yuko umbwira en general ndiko nyagana sustain na the Great of Lion ni wowe saka yuko unyisura umbwira ati burya jewe sindatangura kuyagarukana canke ndamaze kuyagarukana canke ayo maze kuronka sindaba satisfait ndabona yuko ejo bizoba vyiza gusumba okay ndakumvise ndagutahuye so nibaza ko ukumbona wewe ukuri kurambona nawe ariko baradukurikirana kumbuga ngurukana bumenyi Ami Pro nibaza igihe duherukana sijya mbere umbone kandi sijya kabiri n'abariko baratubona abari kure n'abari hafi uko ndi biragaragara yuko nshobora kuba narakuyemwo inyungu canke naraho bavuga ngo l'apparence est trompeuse uravyemera uko umuntu agaragara ashobora kuba atari kameze uno munsi umuntu ashobora kuvuga ati Israel afite amafaranga bivuye nuko agaragara ugasanga siko bimeze umuntu ashobora kubona Ami Pro kuma stage minsi yose akibaza yuko afite amahera menshi n'akarorero ugasanga kumbura ajya amashasha kubona yakorera ubuntu nivyo ndashaka utwishure ariko nta show korera ubuntu none ukugaragara birakwereka yuko n'amafaranga wake mu muziki nanje nibanga ryanje mu muziki oya kuko nta muntu sindi mu kiganiro kugira ngo babimbaze ariko ikibazo twakubajije nibaze ko washatse ugisimba ano sinagisimvye ndibaza yuko narakuye mu musaruro wumva ko twishuye neza mu ma concert mu bwoko nyabaki mu buryo uvuze uwo musaruro uko umusaruro uri mu ushaka kuronka ku ma platform adandaza umuziki cyangwa ma concert wagiye urakora mu buryo nyabaki wa platform bon umusaruro nibaza yuko ku ma platform araheruka kuba ikibazo cyo chimbuga ziwanje benshi barabimenye abasanzwe bankurikirana kandi ndabibwira n'abatari bake haba ikibazo cha hack YouTube iraba hack na Facebook waramumenye waguhakinze yes naramumenye twaramumenye kandi arakurikiranwa cyane ariko nyuma yayo arasaba imbabazi kuko yabitewe nuwo bakorana rero igihe cyose abo mukorana canke abo mwicarana uze ube makini baguteye hako usaba subscribers bangahe ku mbuga 4,000 waramaze gukwiza amasaha yes urusa amasanga yari itanguye ibaza ko ahubwo ntiyari bwatangure kuri ya mugabo yari hafi yari yifise amasaha ngahe yari mu masaha
ivyo nibaza yuko no bibaza warasanzwe abimenyereye akabikurikirana mugabo je nsanzwe mfise unkurikiranira imbuga ndafise unkurikirana ama video hari abakurikirana ama video hari abakurikirana umuziki ko bimeze kuko bivanye n'ibikorwa mfise singombwa ngo ndinde kuja je ndaja muri studio nkaririmba ibikurikira bakabitegura nagenda gukora hari ikibazo Israel yarakubajije ayo mafaranga uyinjiza mu buryo buhe ku ma show ku ma platform akwinjiriza nayahe ibyo biteramo urabikora umaze kugaragara mu bihe biteramo okay nibaza yuko ibiteramo biri out hanze tutari bwatangure kubikora ariko twari dusanzwe dukora ibiteramo turamaze gukora ibiteramo bitari bike bishika hafi nka 10 hadis twabikoreye mu ma eglise aho rero iyo uri mu ma eglise haraba gushigikirana kandi iyo bagushigikiye ibintu bikagenda neza ariko ubu tuvugana hari gikorwa bivanye no bo twavuganye turiko turategura ico gukorwa cyo gushira hanze uko mwagiye mwumva iyo ndirimbo honyora ubukene kandi ni indirimbo nziza cyane tugerageje kubiraba n'indirimbo yakiriwe n'abene gihugu kuva hasi gushika hejuru uvuze kuva hasi gushika hejuru uvyemezwa ni nibaza yuko haba ama commentaire tuvuze hasi abene gihugu bato bakuru bato ukumva ikibivamwo uravuga ati kikogwa kimeze neza canke hari gihukora ikikogwa ukumva umuntu akubwiye ati wapi kabisa hano hari amakosa ha ukunuko ariko iyo wumvise abantu bagutera intege abwira ati ahubwo ibi bikogwa bimeze neza nejo tuzanire ibindi zaidi birenze ivyi kubera ikihonyora ubukene turabanza tukaraba honyora ubukene n'indirimbo ni jambo riremereye ni jambo kandi rigoye gutahura utari umuntu utahura tuvuze guhonyora ubukene ntituvuze ngo tubuhonyore n'amaguru no kura amaboko mu mpuzu rondera ivyo ukora ariko ni waguma mu gitanda nta kintu na kimwe zo kwigera akanyoni katagurutse nikamenye iyo bweze ushobora kuguma uryamye bikarenga n'amayini tukayabura ariko ushobora gusohoka iyo ugize for ugasohoka kaja hanze ushobora kuronka n'umujama aguha n'ico gihumbi cyaho gazomva ati wamenya amakuru gakurangira n'akazi rero si byiza kuguma uryamye kura amaboko mu mpuzu ahubwo twijukire no kudekuvra dukogwa tumwe turashobora novuga kwiremera ibikogwa mu kirundi ukiremera ibikogwa kugira uve muri ubwo bukene kuko ubukene burasuzu guza yes nuko yemeze indirimbo yakozwe na Inos kuva muri record label ya Bantu Boy hariya kwa MMP amasanamu yakozwe nande amasanamu yakozwe na Bobo ninde yitwa DJ Bobo asanzwe ariwe mu cameraman wanje no mu video director wawe yeah. Yes nuko reka duseka tuyumviriza irindi rimwe hamace tugaruka twugura umurongo wa telefone kuri 611000 611000 mukanya muraza kuronka umwanya mwizo guhamagara kuri 6111 ubusa turaza kwakira appel zitatu kugira ngo dushobore kuganira na The Great of Lion Change Sustain mumubaze ibitari bike kubijanye na career yiwe hama turaza no kubandanya nibindi yitwa DJ Israel ni Hassan H nitwa Ami Pro the MC in Buja FM in the number one Soga station in our country, the sound of Burundi, la meilleure des stations.
Yes, nuko yemeze turagarutse mu bwenge bw'isamirizi Buja FM. Mekumviriza indirimbo yitwa Honyora ubukene y'uwitwa The Grit of Lion. Tubwira neza yuko asanzwe yibera hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo ata state Israel asaga kutubwira umbure Aje natwe tuzoza kubuhonyorerayo ubwo buke cyane ushaka tuza kubuhonyorerayo ni uburenganzira bw'iwawe bose kwashika karibu cyane tubuhonyorane kuko kubuhonyora ntabwo ari ukurera amaboko uwabuhonyoye ijya baramaze kubuhonyorora bwici ntabwo ndaburangiza ntabwo ndabuheza cyabuhonyora sinikoreye amaboko ariko ari mu kazi. Okay. Akabazo nariko ndagira akoko nibaza ko atazaho katwishura. Washitse mu Burundi ryari? Uri muri vacances ege kingana gute? Urategekanya gusubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryari? Ami. Sa. Je ndi mu bikorwa ariko ibikorwa ni vyahera mfise zosubira inyuma. Waje mu bikorwa ibihe washitse mu Burundi ryari? No. My job this is private. Ubuzima bw'iwanje cyangwa akazi kiwanje nabwo ari ngombwa ndabushire kuri social media n'umuziki. Ariko ivy'akazi none ushaka ndakubwire ngo nkora ibi nibi ariko kubera ko turi mu muziki bazi bijanye n'umuziki hanyuma ibindi byo hanze. Ariko uvuye muri USA waje ibujumbura urakora n'umuziki. Yeah. Ura recording uraja muri studio uka recording. Cyane. Washitse ibujumbura ryari? Kiza nibaza yuko turi kumwe. Kandi uri kurambaza ibibazo mbona. Ikibazo si ico bajiji. Kuvuga ati hari kuwa mbere hari tariki nini hamuzusura inyuma rya. No amatariki nakenewe ndakubwira ukwezi gusa. Sivyo? Ndakubwira ukwezi kuko benshi barabizi aho tuba turi kumwe canke se aho nashikiye aho nsengera nababwiye ko nsengera muri Repentance. Rero bose barazi nashikiyeho hanyuma ariko ikibazo ariko so cool vraiment so anye no tuvuge sukuri bro turi muri interview nuriko wumvirizwa n'abantu muri Repentance aho usanzwe usengera gusa wewe abo muri Repentance barakuzi ariko twebwe turiko dukora ikiganiro kugira ngo n'umuntu atarasanzwe akuzi ashobore kukumenya vyorose my god kuko tukagenda turasimba ibibazo biraza kugo ejo uzovuga ngo indirimbo yanje ntigeze ishika canke nibigeze bamenya kuko nawe ubwawe ntusaka kuvuga ivyo no ami pro I'm here to talk Diano tuvugane sivyo kandi abakunzi banje barazi yuko benshi barazi ko ndi hano nashitse mu kwezi kwa gatandatu ariko mugabo uri kurabagara kuko ivyo two turakubaza sivyo kuri ishuri uremera yuko abariko barakumviriza atari abakunzi bawe gusa ico ratsemera basi ndabizi cyane uremera yuko hari abantu batakuzi uno munsi bariko barakumviriza exact uremera yuko ibitwo turakubaza n'umufana washaka kubikubaza two tubariza abanyagihugu Ami pro nakubwiye ko naje mu kwezi kwa gatandatu. Yes nukoreka twugura umurongo wa telefone kuri 711000 tuza kwakira appel z'abantu batatu mwiriwe namahoro meze gute ndi Steve ndi ngamucarama. Yes Steve mambo uyu mugabo ni Sosten the Grit of Lion haja The Grit of Lion ndamuramukije kandi turabaramukije none mutama nukuri vraiment kuririmba urabizi ariko ngerageje kumva interview kuni yagenze kuva aho byatanguriye ndumva yakabazo urafite utuntu tw'amasteri cyane to kwishyira hejuru kandi ivyo ngerageje kubiraba yashobora kukwikira music cyane ya urugendo rwo muri muzika. Je nibaza yuko turi mu kiganiro cy'umuziki kandi nibaza yuko
message cyane cyane iri mu muziki kandi ibikorwa ndabakorera nibaza ko bibashimisha ego sawa ariko Israel uri umukozi w'Imana no kuri abo mutekera impanuro ego vraiment kuko hari akabazo mbega hari amabanga ariko arahisha sinzi stage none tugene kubanya plaza hava cyangwa jama mu makanivo bacu bro nta muntu afise umuryango ajyama mu ikanivo nakubwiye ko mfise ngira wewe sinzi aho waruri radio yari kure yawe ariko nakubwiye ko mfise umuryango Atwibandanirize turaza kwakira abanywanyi babiri banyuma ku murongo wa telefone 61 10 00 61 10 mukanya turaza no kubandana n'ibindi twateguriye ari n'ubutumwa bwinshi vraiment ko baraturungike Allo tubudo somera mukanya oui Kamito mambo poa kabisa meze neza ego nam ndashima Imana gira sostene garakumva areke kugara naka haina faida mtu unasema kama nimekuja siku fulani na lengo yangu ni hili na hili na kesho nitasafiri siku fulani vitu vidogo sana kwa sisi wafanzi wa ukianza gari ya radio ukiandikisha jina kwetu sisi ukishakuwa konde boy utasema nini bro asante twabumvise kandi nivyo mwatubwiye twavyumvise tugiye kuvyiga ku nshuro ya kabiri tuzobabwira ivyo mwipfuza yes nukwemeze sustain nyaza yuko twagusimira ko washoye kuza muri Hit Connection no kuganira natwe ariko turarikira abantu kuja kuri account yawe ya YouTube ni The Great of Lion bagire subscribe share na comment ariko babananye bumviriza indirimbo yitwa Honyora ubukene wakoze kuza my brother so nanje ndabashimiye kandi cyane mu kutwakirana iteka muri radio Buja FM Imana bawo mugisha hanyuma abakunzi nabo umuntu ntagira umukunzi umwe agira abansi n'abakunzi kandi kugira n'abansi nabyo ni byiza cyangwa kugira abakubwira ati ibi hano kuno n'impanuro ni byiza muga sabansi ariko sabansi sinavuze ko arabansi ntabwo navuze ko arabansi navuze ati kugira abansi abakunzi byose biri mu bikorwa bisunikira umuntu no guca bugufi ni byiza ariko nsanzwe nca bugufi ahubwo ntibaramenya canke tumenyane ariko bro je gusa nk'impanuro no gutekerera nuko interview ishobora kukuduza nkuko yo gukorora ni byiza iyo ugiye muri interview kuguruka ikibazo baba kubajije kaba souple mu mutwe kuko plus utuguruka plus ari abantu benshi batwumviriza bafise batahura avuga ati gute umuntu aza muri interview bakamubaza iki akisura ikidahuye nico bamubajije nibaza yuko hariho ibibazo bimwe atari ngombwa byo kwishurira hano uko kiyo cha jamii foko hariho nibindi bibazo byo kwishura ibyo ntashoboye ko kwishura nta mpamvu zo kubikwishura ndakwishura ibyo numva nkwiye kukwishura ariko ibidakenewe nkavyihoza ariko nk'ikibazo ikihe mu bibazo twakubajije wumva yuko utari kwishura wumvise wahamagaye mukanya aravuga ngo n'umuryango kutavuga bashobora kuba araramwe barabara oya ikibazo sindi ko ndahagarara ku bantu bahamagaye kuri twebwe nikiye kibazo twakubajije wumva yuko tutari dukwiye kukubaza ivyo umuryango nta kintu cy'umuryango twakubajije ahuba twakubajije ahomba state tuba rero niho hari umuryango ariko ndakubaze kwishura kuba muri Amerika birateye isoni uno munsi tugende bukebu Israel kukubwira ko mba muri Virginia n'ahandi ariko nibaza ko najeje kubivuga ariko twebwe ngaha tuba turiko turubaka tuba turiko turashaka yuko umu artiste aciye hano aba ari capable yo guca n'ahandi hantu hose mugaje ndabaye desu ya mibi umuntu w'umukozi w'Imana nk'uyu vraiment aragara
no izi nabaye desu izi nakubwiye ko mba mu bihugu bibiri ndi umurundi aho hakujya naho ndahafitiye umuryango bon n'amahoro menshi yego vraiment kandi nibaza yuko aho bw'igikorwa cyane mfise kiri imbere yiwanje n'umuziki asante sana tugusimi reka duhonyora ubukene reka duhonyora ubukene Israel ndi hano kubera umuziki ntabwo naje hano kubera homba naho asante sana my brother asante sana wakoze kuza dusubira ikindi gihe yes nibaza yuko umuntu yoca n'abandanya nibindi twumvirize indirimbo yitwa honyora ubukene hamace tugaruka tubananyiriza amakuru kwitwa Eve canke Super Half ku ndirimbo yise Pete hama tugaruke ni DJ Israel Hassan H nitwa Ami Pro the MC hari amakuru menshi twabateguriye muza kumva gumana natwe indirimbo yakorewe muri record label ya Bantu be kugwa n'uwitwa ego vraiment ni yomba Ami yo umeze neza ndashima Imana nawe usanzwe ubahe jewe mba mu Ngagara muri quartier 8 Asani none ko muze kumutakura mu hatwize oya ntiwenze ahubwo reka ndakubwira si ukuvuga ngo nta muntu n'umwe abahabi ariko ni byiza yuko tuba fier n'ahantu tuba asa ni nk'uku reka nshaka ndaguha akarorero ndafise abavyeyi urafise abavyeyi Israel afise abavyeyi hari umugani mu Kirundi uvuga ngo nta wanka konka nyina ngo nuko ngo agwaye amahire Asan mama wawe canke papa wawe bazokwamara abavyeyi bawe uvyanka uvyemera tugeza kubakunda rero Asan kuvuga ngo mbaha hantu ariko bigaca kure Ami mani zonfashe nanje ninabo mu diaspora nuzotubwira aho avuye oya sinzobagara ni foto twagusavye sinzobagara ko breve ariko Israel zoguma ndabibuka ebana mani zonfashe gusa tuzoje muri Canada natwe no muri Etazi aka green card wararonse aka green card nubu ndacara kandi baratwishuye bagura is not being selected reka tugaruke ku ndirimbo ya Super Half yasohotse ku munsi wa gatanu mwarasoboye kuyumva ariko Super indirimbo yewe ni nziza Israel Pete na Kidole hari umuntu nabonye muri group aciyana ngo mbebe ngo Super ngo mbenga Pete isiguriki hari umuntu atazi Pete impeta yaguma yibaza ngo ne ya mapete y'abasirikare mugenzi wawe munyavyaso yagize munyavya nta giswahira iyo taraficha umuntu akubwira nivyo basani nta nivyo Pete kabisa ku munsi wa gatanu yarasohotse Ami Pro yo ndaza kuyisesangura ubanze uyishire mu incuro nka zibi tuyifeelinge neza twamaze kuyivuza kabiri tuongere nituvyimbigwe azo ni kimwe tama kada se tuyumvirize yari yaratunyoteje kwe reka tuyumvirize rimwe kumbe Super Half ali talented good kwera dusama kuru menshi reka tuyumvirize rimwe ariko itso wosigarana Super Half afise isoni mu gushutinga icyo warakimbwiye afise isoni mu gushutinga video kuri Star Hotel isoni wari office ariko naramutahuye yagize ku murango uzima namutahuye Super nabashaka ko ibintu byo babibona bitara jahanze uratahura ko ka ayibonye reka tuyumvirize irindi rimwe amace tugaruka canaragwa n'inkuru nziza ya Super Half kuri wa gatandatu azogaragara muri kimwe mu biteramo bikomeye mukanya rutoki rega Israel wenda aziko agiswero rakizi nuko wigirisha Chinera masoni oya uri gushutinga video sino indirimbo Gigabit urumva yuko yayitabuye vraiment cyane ni indirimbo y'umwana w'igihugu umenyesha makuru hano kuri Buja FM ava mu Rumonge bita Miami hariya mu ntara ya Rumonge mu ntara nziza ya Rumonge icambere ni vyiza yuko
Super Half yumvise impanuro twamutekereye izo nazo zari yari gukorera kuri aya makriteri ngira mvuge aya melody urumva urabona ko yafashe n'umwanya wo kuhibongoza akagira melody y'agahinda donc sinzi ngene no bivuga melody imwe ishobora kutumugira na chef de poule indirimbo kurahagiza umukunzi wawe ni byiza yuko ubiviva urumva iri muri afrobeat en même temps urashaka kwitamba comme zouk en même temps urashaka kwitamba shaku shaku en même temps urashaka kwitamba ziya za gwala gwala urumva yarakure ku ma style no kugira nti agezweho mwiki gihe hasigaye hanyu rero bakunzi b'umuziki wo mu Burundi kugira ngo umushigikire murabona yuko atigeza yaga amasigara cicaro yes mu murambarareko mu mukunde mu mwizere ndazi yuko ibikorwa yatwemereye icambere ngiki kirasohotse nariko ndabwira yuko hari n'inkuru nziza ngiye kubabwira kuri uno muririmbyi Super ku munsi wa gatandatu hariya kuri Nyabugete Beach hazoba igiteramo cambere gikomeye kizoba kibereye hariya za Kanyosha Nyabugete kandi ngo abantu b'inyabugete bakunda umuziki kandi bazoza sana Nyabugete barahakunda cyane wabona n'amasware na tegurarira kuri Samuel zobana ngene huzu Nyabugete Beats rero hazobera igiteramo gikomeye kizoba kirimo umwanditsi w'indirimbo Bellissima Kazimimana Inkunda ariwe Fernando bamwongeyemo Super performing ego hazariyo OLG Oleg hazariyo n'umuririmbyi yitwa Super Half nabonye kuri performance ya Dunda na Buja FM Super Half communicana neza na public kabisa urumva yuko ubazoba bashiriye n'ikintu gishasha ariko kandi nabonye nandi mafisha azunguru kumenga mu Rumonga zogen cyo vyarabaye azwara no mu Rumonge 17 Izerefe Izere Stadium ahubwo voilà ariko reka tubanze tubwira abantu bazoze kumuraba ku munsi wa gatandatu kuva isaha 7 zuzuye neza hariya Nyabugete Beach azoba ari ibidasanzwe iciza nuko Israel amasuye kuri beach atangura kare hazari amaje y'abana kandi kwinzira ni n'amahera make 5,000 gusa n'ibihumbi 10 muri VIP ni kuri wa gatandatu muzoze muri benshi kandi cyane indirimbo izomushikana kure Super Half hamwe yoronka power play ikwiye ku radio hamwe kandi n'aba DJ boyikorera ko ni indirimbo ifise BPM nziza ni indirimbo ifise beat nziza ushobora ku scratchinga neza n'ukungene yatanga urubona yuko yaduhaye na Q nziza nibaza yuko gigabit mu byo yakoreye ko nivyo birimo so aba DJ bako baratwumviriza plus 257 selector Burundian DJs na Runtown na Holy Star bose indirimbo bayikorereko nimba Super Half yo aturonkeje na beat hamwe na acapella vyoba vyiza gusumba kugira ngo bayikorera ama mashup bayishire no ma mixtape yes nuko emeze aya makuru dufise nuko ku munsi wa gatano ari kuri Source du Nil hazoba igiteramo categuwe na Burundi Youth Vibes n'umwana kiri muto asanzwe yarize ivyo gutegura ama evenement umwana w'umukobwa n'igiteramo yatumiyemo witwa DJ Fernando canke Mr Aye azari witwa Double J na Kiriku kuva muri Billyman Boys Mona Walda canke Mokenzi Alvin Smith Lavage DJ Israel Raoul le comédien Mutima le comédien DJ Pat N kuva muri Crystal MC Ami Pro amena MC Afila Israel kwinzira ni noti 10,000 gusa ni kuri wa gatanu hariya kuri Source du Nil niyo tuzoba turi twese aba jeune bashushe abana bo mwivire bose nandi gahunda atari kuri Source du Nil genekerezo gicenda zo ari ku munsi wa gatanu Kim muze mu mushigikire n'umwana wo mwigeme urabona yuko afisishaka n'umwete kugira ngo entertainment ishobore kugera kure aba artiste akabaha agaciro DJ Israel nzoba mpari kuri platine na hamwe na DJ Pat N zo turi kumwe na Ami Pro de MC ba Raoul le comédien DJ Fernando nawe nyene azo performinga
Double J, Kirikou n'abandi benshi cyane tuzobaha ambiance idasanzwe mwarabibonye samedi passé hariya kuri la Boss Concert. Nibazwa na stage zokoresha ijya even sound ya yes n'ubundi stage zoguma ari ijya nyene ba engineer Sami bana bajya abantu n'abantu bazima kabisa imana ibatuzigamire kubera ko na slogan nabonye ya even sound ni kazoza keza ka entertainment nukuri badufitiye kazoza keza muri entertainment turabona yuko baraduha agaciro bakaduha iteka kugira ngo tuvugirize kuri stage nziza tubegwe sound nziza nuko rero muzoze muri benshi cyane gose nabonye abo kuri King School Française n'ahandi hose za leadership BIU bose bari tayari kuza muri ivyo birori bidasanzwe ariya kuri Source du Nil kwinjira ni 10,000 gusa ibihumbi 10 imagine yes nuko bimeze imbere yuko afata urugendo yerekeza mu gihugu cy'ubirigi gukora igiteramo kidasanzwe witwa Bizimana Abubakar Karum Salbi yarasuye kubata record muri music industry twibukanye neza yuko Israel Salbi numwe mu baririmbyi barundi batangiye gukwiza 1 million views ku ndirimbo kuri YouTube yamaze kubikora aho mu ndwi zibiri gusa indirimbo yitwa Je vais bien yamaze gukwiza 1 million views. Salbi abandanya Israel yerekana yuko ari umwe mu baririmbyi dufise mu Burundi bafise igihagararo kinini uravye ku mbuga zisanzwe zidandaza umuziki. Salbi aracafata ikibanza ca mbere biravuga iki kuri music industry ariko biraza kwereka iki abakunzi y'umuziki y'u Burundi kuba sat mu ndwi zibiri yakwije 1 million views ku ndirimbo yitwa Je vais bien. Nabonye yashimiye abakunzi b'umuziki muri rusangi abakengurukira ko bamubaye hafi nino ndirimbo gukwiza nivyo harabaririmbyi benshi bamaze gukwiza 1 million views ariko mu ndwi zibiri Salbi abaye wa mbere kandi avuga yuko nabandi bo bikora urumva nukuri Salbi araci ubwenge sana kandi ndabona nibintu mbonye ya poste yiwe diplomasi yakoresheje y'abantu high level kabisa ni mugihe ubu tuvugana amatike y'igiteramo ca Salbi mu Birigi asa nayagira here bivanye ngo n'ubwinsi bw'abantu bariko barasaba amatike yo kuza mu giteramo ca Salbi mu gihugu c'Ubirigi nyuma y'imyaka 20 muri music industry rizo bari bayijyambere Salbi bagiye guteramisha abarundi n'abanyamahanga basanzwe baba mu Ubirigi ahitwa Blue Bruxelles azari tariki ya 5 z'ukwezi kw'icumi. Nabonye Miki yanandungikiye bariko baramwitegurira bidasanzwe bari muri party abarundi aba diaspora batandukanye bariko baratamba indirimbo Je vais bien ya Salbi bigina nino 1 million views mu ndwi zibiri gusa ntibimenyerewe muri industry yacu mu Burundi canke mu baririmbyi bahano mu ndwi zibiri indirimbo ishoboye gukwiza umuriro w'ama views n'ibintu byo kwishimira no kumukeza cyane kuko ngo buke bushikana usiba kumugeza kandi pole ndo mwendo ejo tuzokwiro turuva umuririmbyi akwije umuriyoni mu minsi 2 canke mu minsi 3 birashoboka kuko urabona yuko abarundi bariko barakunda indirimbo z'abarundi bariko barakunda ivyabo bariko barashigikira cyane aba artiste bacu si nkaho hambere nukuri ubunye urabona yuko hariho evolution idasanzwe. Yes nuko yemeze si uno muririmbyi gusa mbere yuko akora igiteramo yise one man show witwa Mr Champagne canke mukobelwa Sebastien amatike y'igiteramo yamaze guhera muri arena Champagne nawe nyene mu mateka yiwe yari yakwije 1 million views ku ndirimbo yiwe mu gihe kuri TikTok yakwije 40 million y'ama views y'abantu bashoboye kuza kuraba iyo ndirimbo yiwe n'indirimbo yitse Nikotu. Champagne abandanya kwitegurira neza inzira yo kumushikana kure mu rugendo rw'umuziki. Très courageux kandi araciye ubwenge
umwe nako ara promotinga kino giteramo ciwe kizobera muri arena. Narabivuze tuko turasesangura ama performance y'abartiste bakoze muri Dunda na Buja FM. Warabonye yuko yafashe n'umwanya arakoresha ubwenge. Mr Champagne arayagisha public afata video abantu bose bishura muri arena, akavuga date muri arena, akavuga date show ya Mr Champagne. Kijya kintu caramufashije gose kuko yari sinzi y'abantu yari kuri license muri Dunda na Buja FM. Hama abantu bari haje baravuze bati uyu mutipe araciye ubwenge sana, ingene yi promoting, ingene yidandaza, ubundi niko bikwiye gukogwa nk'umu artiste. Azi kwidandaza ku buryo budasanzwe. Reka twakira umutumire kuva muri Dream House Israel sa namahoro. Yego Umuheruka ryaro no mukobwa kandi ndamweruka kera from uziko no kwambira atigeze aza no mu kiganiro yaradutaye nivyo. Siku mingi rani umeze neza ndashima kubera kutaje mu kiganiro kwambira narababuze ndabareke mucarama mumeze neza. tumeze neza turaho turashima Imana. Yego no muri Dream House turakomeye. Okay. Yego. Yes, Hania kuva muri Dream House ubundi Israel. Jewe mbashaka yuko Hania duhera mu muziki tuja muri Dream House. Kujya Super mbere yo kaja muri sport tumujana mu muziki. Hania. Oui. Kuba abaririmbyi b'abarundi bariko barakwiza 1 million views ku ndirimbo zabo. Ni terambere mu muziki w'u Burundi. Biraheza bigafasha iki muri uno muziki canke vyongera iki? Nkuko yejeje kubivuga nkuko wabihereye kati ni terambere. Inyishu numva ko ni ego nkuko uwo kwishura wese yavuga ko ari ego kuko umaze kubona ko abantu umuriyoni bashobora kuba bakunze baravye indirimbo kanaka y'umukunzi wabo nuko baba banezerewe. Kandi novuga ko ni intambwe ku baririmbyi bacu kuko nabo cyo tubatera intege yuko kuko ivyo bakora kuko umu artiste yari karakora akesha akorera abakunzi biwe abanezereze. Rero iyo amaze kubona ko mu minsi mikeyi inyuma y'igihe gito cyane abonye ko abarundi bagiye kuri YouTube bamurabiye igikorwa ciwe bamuteye intege, ni ikintu cyiza cyane gishobora no gufasha novuga kumenyekana ku Burundi natwe tukamenyekana mu makungu, ibikorwa byacu bikamenyekana bihereye gukundwa natwebwe nyene. Yego Israel akanura kumvise. Yego no kuri yishuye neza karanyuze tumuha amashugwe yiwe. Ikindi kibazo ngiye kubaza kuva mutangiye gukora n'abaririmbye muri Dream House akaruso nakaya muri Dream House muri kumwe na Fernando muri kumwe na Vania mwarigeze kwa muri kumwe na Mona muramaze gukora n'aba artiste nka n'abantu bazwi nka Brian Kavakure muri basketball mu runani Chloe Ntare akaruso nakaya kuri Dream House ariko biratanga iki ku musaruro wanyu? Ego novuga ko muri Dream House twaramaze gutahura akamaro ku mu artiste mu buzima bwa misi yose mu ma business kubera ko umu artiste nkuko natangwe ndabivuga n'umuntu akora kugira ngo ashobore kuryohera imitima y'abantu, ashobore kunezeza imitima y'abantu. Rero iyo amaze kwiharira akayegeranya abariko baramukurikira babari benshi cyane ku buryo ko natwe turavyungukiramo ikintu cacu no kuvuga turije tumuha produit yacu ikabaguyiwa kayamamaza, umva yuko natwe turavyungukiramo cyane kubera ko abadukurikira natwe baca baba benshi. Umva twaramaze kumenya ko umu artiste n'umuntu akomeye cyane gose muri business ndetse no mu iterambere. Yes, nuko yemeze reka tugendere ku vyakuzanye uno munsi turaza kuganira kuki havugwa maki muri Dream House ibishasha n'ivyaye. Muri Dream House ikintu cyo kiravugwa nkuko maze imisi nza kubivuga ni ikintu ca Big Summer Promo, aho Big Summer Promo nari naje kubabwira ubuherutse nti twarahagaritse twarugaye imiryango yo kuri novuga kuri Village Market, tuzoza kubabwira handi hantu twongeye kugurura imiryango kugira ngo muze muri mwese murabe ibyiza vya Dream House. Muti Big Summer Promo mbega niki? Big Summer Promo ni promotion yatunganijwe na Dream House
kumanutsa ibiciro novuga 90% y'ibidandarizwa muri Dream House yaramanukijwe ibice yaramanukijwe ibiciro kuva ku bice 30 gushika ku bice 55 kwijana muti mbega ivyo bidandazwa byamanukijwe ivyo biciro ivyo bice ni vyahe hariho ama smartwatch ngerageje gusigura smartwatch ni isaha igezweho koresha ubuhinga bugezweho ishobora kugufasha kumenya novuga gukurikiranira hafi amagara yawe mu kukwereka kinure caho kugeze mu kukwereka urugendo maze kugenda mu kukwereka itera ry'umutima wawe uko ritunganijwe ni saha turetse kukwereka aho amasaha nke ntageze ni saha ishobora kugufasha kwiconnecta ukaja kuri internet urumva ko aba ari saha igezweho kandi nziza kandi nyisirimu ikiryoshe nuko iyo saha iruhande yo guherekezwa n'ivyo bintu byose bigirimwo ni saha ushobora guhindagura imikaba uko ubushatse ibifise umukaba guhera kuri umwe gushika ku mikaba ndwi iyo yose ikabiri muri promotion zikaba zagabanuka ibice 50 aho novuga ntazi nk'akarorero nk'isaha yahora igugwa 98000 uyu munsi ikigugwa 9000 urumva ko munsi y'ibihumbi 100 urashobora kugura isaha ishobora kugufasha ivyo bintu byose mejeje kudondagura hakabaho ama écouteurs sans fil no kuvuga ari mu ma marque agenda atandukanye turafise nk'ama AirPods ego ya AirPods arahari ama AirPods Pro 2 ama Nubia ama UltraPod ama Lenovo arahari meza cyane gose amwe ashobora kugufasha kumviriza kandi afise sound nziza aho utamene ku mutwe cyangwa ubabare mu matwi ego zirahari hariho ama wireless speaker na wireless speaker meza cyane afise ama micro aho novuga ko ndamvuga ati yu yafise n'umugeni baramutanga yamatarinza acika super half tumutana n'umugeni aratangwa ego izo wireless speaker zihari tugende bukebu ego uri umukobwa ego baragutwara oya bo gutwara kubera ivyo bintu vuze cyane gose uti gute uti gute ami pronimo nwara ko ivyo bintu mvuze ariko byoshoboka ko nukuvuga yo wireless speaker irinzi haba hama matara bigashika gacika umuvyeyi wanje akabura ko ntanga canke ko yo ganira n'ubundi muvyeyi nukuvuga zininze zihaba yo ntanga neza ni muri ubwo buryo nari ntawe ibindi Supaf nawe yari yatahuye ariko kubera iki Big Summer promo twahagaritse kuri Village Market mbega tuzomenya aho tugiye gukorera handi ryari nivyo naje kubabarira nabaje kubabwira ivyo dufite hamaje ndababwira ikibanza nza guhereza kubabwira ikibanza yaho mushobora kubisanga hakabaho n'amahouteur ashobora kubafasha no bwo mu service atandukanye akabafasha kuduza connection aho ari amahouteur ashobora kupartager connection nziza cyane ku muvuduko udasanzwe ku bantu bashika novuga 32 kuva kuri umwe gushika ku bantu 32 ama telefone ahari twavuye ku accessoire ubu naho tugiye ku ma telefone hariho ya ZTE afise novuga capacité nini aho aba afite ama 78 giga yamanukijwe amafaranga menshi cyane gose aho ntitukiri mu miliyoni na ariko munsi y'umiliyoni urashobora kugura amazete yarahari ama Wiko arahari ama Blackview arahari ama telephone fixe ku service atandukanye namwe mwumve ko murimwo ama Nokia ama Samsung ama iPhone ama Huawei na Nokia C12 nazo nyine zirimo turi herero muri kino gihe muri iki gihe turiko dukorera inyuma ya Palais des Arts aha uri kuraja nubwo ku mabus aha uriko amatumbera bata antukangira muca muhabona habariyo n'ivyapa biranga habariyo n'ivyapa haba hariko haravugwa imiziki ya Dream House niki noneho unahashitse urabona Dream House ntidushobora kuyoberana abantu bariko baragura bikwiye ego cane gose baratwitaba baradushingira n'intahe ibintu biguma bimeze neza novuga ko bosura kubanguka kandi yes mwavyumvise Hania sinzi ko arakandi kantu wongera imbere ko turangiza ego nashaka kuongera kwibutsa abakunzi bacu yuko muri Big Summer promo yabandanije kandi twari twabwiye ko twese twugaye imiryango yo kuri Village Market uyu munsi twongeye kuyugurura aho two dukorera inyuma ya Palais des Arts
hama mubanguke cane gose twarababwiye umunsi Big Sama Pom izotangurira ko ntiturababwira umunsi Big Sama izohererako uyu munsi ndaje kubabwira ko tugura imiryango ejo nshobora kuza kubabwira ko twayugaye burundu rero munyaragase cane gose kuko amahigwe ni rimwe gusa munyaruke biragurwa ni vyiza ni yakarite nyene ni akeyo yayindi nyene ni bya biciro vyiza bitavuna umutima kujya nyene igihe tutangura kugura igihe c'isaha zine twatebeje gushika igihe c'isaha 11 ujigira c'isaha 12 ntuzodusangaho ego murakoze cyane hama promotion iri kibera kuri Dream House ndabisubiyemo promotion ni ku kibanza kuri inyuma ya Palais des Arts ndabisubiyemo ni inyuma ya Palais des Arts ntiri kwibera kuri Dream House namaze kuvyumva nibaza yuko umuntu yoca ashimira Hania kuba yasuye kuza mu bwambwe Samirizi Buja FM mu kiganiro Hit Connection ariko mu kurangiza Hania nize ndirimbo 5 z'abarundi ziriko zirakugirira ibihe muri kino gihe indirimbo 5 z'abarundi hariho ya mbere ya Satbi Je vais bien indirimbo satura amabafure n'amabuye uyu mwana avuze yuko mu ndirimbo ariko arumviriza muri kino gihe